Non kevangji Phaikuni niphai 19 arni Karbi Anglong District Congress Committee pen kedengponji mass joining program along Karbi Anglong Autonomous Council abarim EM Jogot Sing Engti, abarim EM Longki Timung, abarim EM Prodip Diphusa atum Congress asong along chingbedunpo pusi KADCC amaiphu Sum Ronghang pen pherangke athengno pachini. MP akilik nangkeleji aphrang phrang rat chari ajakong kachepalongji aphan kedo-an rat bangri asong atum tame dode sangse pen sai keklembom ason thekponlonglo. Lasonsi pini Phaikuni niphai 14 arni Karbi Anglong District Congress Committee atum pen methang asai hem along pherangke amei ingniponsi non kevangji Phaikuni niphai 19 arni kepadoponji mass joining amei aputhak lamthe peklangpon. Bangso armu kachingbe amei along Karbi Anglong Autonomous Council along jakong kikhilong tang mate abarim EM bangkethom atum Congress asong along chingbedunpo pusi KADCC amaiphu Sum Ronghang pen pherangke athengno pachini. Labangso along Sarupathar MAC constituency abarim EM Jogot Sing Engti, Borjan MAC constituency abarim EM Longki Timung lapen Dhansiri MAC constituency abarim EM Prodip Diphusa atum Congress asong along chingbedunpo. La-anchot ta kali, constituency kethom arat atumsi bangso arni Congress asong along chingbedunpo, kadokave bang 500 sose armu chingbedunpo pusi KADCC amaiphu Sum Ronghang pen pherangke athengno pachiniponthu. Ye non kevangji Phaikuni achiklo niphai 19 arni joining program ilitum isi dengpon District Congress Committee ahin pen. Lasi labangso arni BJP pen, BJP along kedoduntang ex EM akehai bangkethom atum dak District Congress Office along vangsi nangjoin dunji pu nelitum aphan alo nangpachini, alo pen nangpachini. Lapen nelitum chingki ajatlo, District Congress Committee ahin penta lapen APCC ahin penta chingki chethan pensi niphai 19 arnisi labangso joining program ang padopon-ikpo. Alanglitum BJP pensi nangkedun, nangkejoin dunthupo dak Congress along. Congress along nangjoin dunsi alanglitum ari sangho atum pen anuttin ta bang 150 ba bang 200 bak workers chevan-ikpo. Kaman muthote kadokave pen bang 506 bak armu chevansi alanglitum ladak nangjoin dun-ikpo. News report, Karbi Anglong Live.